สวัสดีครับ Good morning. မင်္ဂလာပါ. Oˇ, teˇ g'aˇ le le yaw puiˉ lawˬ leh ha lehˬ jaˇ. Awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, chi hk'e ve awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ bon jaˇ tehꞈ awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha htaꞈ bon hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. Peuˬ leh, ngaˬ hui program hk'aˇ suh nyi law k'o, awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ awˬ le. Ngaˬ hui ve cehˇ cawˬ saˍ laꞈ shaˍ lonˉ a yoˬ laˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui cehˇ cawˬ saˍ laꞈ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ, yaꞈ shawˉ 5 naˍ riˍ hpaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ geh โทรศัพท์ loˍ la ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ bon maˍ laˇ hpehꞈ awˬ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Saˍ laꞈ nawˬ maˇ hpehꞈ ve le k'oˆ piˇ leh ngaˬ kaꞈ, a lo yawˇ maˇ chehˇ sha leh shiˉ yoˬ g'a k'ai cawˇ law k'oˆ ma. Oˇ hk'e k'o hpehꞈ a k'oˆ piˇ ve leh laꞈ haˉ haꞈ yuˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha, saˍ laꞈ htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ cehˇ cawˬ paˍ htaˇ kaꞈ le, cehˇ cawˬ กรรมการ awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh ga la taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shiˉ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo co co cawˬ piˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu aꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ awˬ lawn lonˉ ma teh leh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'e, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ loˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ loˍ ve, ponˬ taˍ ve teˇ ha hk'awꞈ hpaˆ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ha oˇ ve g'a nyi tuˬ jaw tuˬ yoˬ hehˉ leh htaˇ htaˇ nyi awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Haw law k'o lonˉ teˇ maˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Haw law k'o lonˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'e uiˍ jaˇ. Chaw kaꞈ 2000 g'aˇ hpaˇ ciˇ dawˇ ve, peuˬ leh haw law k'o chi miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ leh sha hteˇ teˇ hpaˍ le, cawˬ toˇ sha toˇ guiˇ toˇ ve haw law k'o lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'e haw law k'o chi uiˍ kaꞈ uiˍ jaˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ g'aˇ hk'a biˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo le teˇ hk'awꞈ hk'awꞈ caˇ kaꞈ caˇ lawˬ lawˬ ve doˆ keu a ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve Thomas Andrews meh ve le, yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve a. Chi taw taw uiˍ ve haw law k'o lonˉ htaˇ htaˇ nyi k'oˆ ve awˬ meh oˇ ve aꞈ, haw law k'o lonˉ oˇ ve yawˇ te g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, naˆ hkaoˍ teˇ hpaˍ laˬ leh yawˇ htaꞈ สัมภาษณ์ piˇ ve, interview te ve le. สัมภาษณ์ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ve haw law k'o chi hk'aˬ hk'e taw taw ความปลอดภัย le, maˇ hkawˇ g'a loˍ chu mvuhˇ naˉ ne ความปลอดภัย cawˬ tuˬ le tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi piˇ ve ce. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hk'awꞈ piˇ le k'o, ngaˬ ve haw law k'o chi hk'aˬ hk'e taw taw daꞈ le, hk'aˬ hk'e taw taw yeˬ le k'o, G'uiˬsha kaꞈ peuˬ iˉ kaˆ hk'aw htuꞈ keu kaꞈ maˇ loꞈ-e le, maˇ paˇ-e, maˇ loꞈ-e tehꞈ yawˇ hk'e k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve ce le. G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve haw law k'o chi yuˬ leh iˉ kaˆ hk'aw htuꞈ loꞈ-e kaꞈ ca loꞈ-e kaꞈ maˇ loꞈ-e g'a maˇ paˇ-e tehꞈ k'oˆ piˇ ve ce. Hk'e te leh, 1912 hk'awꞈ April ha pa 15 nyi hk'e gaˬ htaˇ yawˇ hk'e te cawˬ toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˇ hkuiˇ 11 naˍ riˍ 40 naˍ hti gaˬ leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ lonˉ awˬ hk'aw lo a ngeu hkaw lonˉ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ g'a k'a htiˍ ve ce. Haw law k'o oˇ ve le. G'a htiˍ heuˆ ve pa taw haw law k'o oˇ ve chaw teˇ pawˆ teˇ hk'a peu-eˬ paˇ leh oˇ kaˬ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e tawˍ biˇ tawˍ hk'aˇ suhˆ g'awˇ g'a ve teˇ hpaˍ k'o suhˆ k'uˉ leh yuˬ tawˆ-e ve le, maˇ g'awˇ g'a ve teˇ hpaˍ maˇ yuˬ g'a ve, maˇ g'a va ve teˇ hpaˍ k'o iˉ kaˆ hk'aw htuꞈ pehˍ ve. Chaw 1502 g'aˇ oˇ kaˬ lo suh ve lehˬ, shehˍ pun nyiˇ pun oˇ kaˬ lo suh taˍ ve. Hk'e nawˬ hui yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ k'ai peuˬ ve chi nawˬ hui awˬ ha hk'aw ca nyi hpehꞈ-a le, chi beuꞈ hk'a gaˬ shu hpehˇ-a ve cawˬ hk'e k'o, k'aw mehˇ jaˇ ve awˬ ha teˇ maˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha aꞈ maˇ g'aˇ va law k'o le, yaꞈ sheh ngaˬ tawˇ tcuh hkawˇ teh taˍ ve hk'e leh ngaˬ hui aꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ le. Yawˇ yaꞈ sheh Thomas Andrews chi yawˇ dawˇ ve yawˇ hk'e cheuˬ jaˇ puiˉ jaˇ shu maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ yawˇ te g'a. Yawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ yawˇ yuˬ G'uiˬsha kaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yawˇ hk'aˬ ma yeˬ ve htawˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teꞈ chiˉ ca k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ g'a henˇ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ htaˇ Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ yawˇ a shaꞈ 25 hk'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo yawˇ 29 hk'awꞈ uˉ peunˍ taˍ ve lehˬ, a shaꞈ 25 hk'awꞈ jawˇmawˇ hpehꞈ la ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ 29 hk'awꞈ uˉ peunˍ taˍ ve, awˬ puˍ lonˉ jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ, yawˇ htawˇ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te ve pa taw, yawˇ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha awˬ bon naˍ ve, uiˍ la daꞈ la ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ g'a mawˬ ve, k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ mvuhˇmiˬ chi htaꞈ gawˬ uˉ peunˍ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ jawˬ maˇ hkehˆ ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ caˇ bawˆ la tuˬ liꞈ lehˬ, chi pa taw awˬ yanˇ oˇ ve Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ chi mvuhˇmiˬ yawˇ htaꞈ hk'a dawˬ ve awˬ paˇ awˬ kuiˬ oˇ ve teˇ taw hk'a peu-eˬ chi a, yawˇ bawˆ yuˬ leh yawˇ hawˉ lo chehˇ taˍ ve, yawˇ uˉ peunˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Awˬ leh meuˇ Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ ca bawˆ la tuˬ, yawˇ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ htaꞈ liꞈ bvuhꞈ piˇ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ le, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ lonˉ lehˬ Yuˇdaꞈ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ htaꞈ liꞈ chi hk'e bvuhꞈ piˇ ve yoˬ. Nawˬ g'aˇ va chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, tawˇ oˇ ve htaꞈ pa taw nawˬ nyi ma taˇ uiˍ chehˇ lehˬ, liꞈ chi ve jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ geh gaˬ ve, Heˍsaˍkiˆ liꞈ htaꞈ g'aw nyi peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ maˇ tawˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, Aˍsuˇriˆ jawˇmawˇ chi awˬ shehˍ k'oˆ ve hk'e le, mvuhˇmiˬ oˇ ve teˇ taw chi hk'awꞈ bawˆ hk'awꞈ g'aˇ hk'a peu-eˬ yawˇ bawˆ g'aˇ leh yawˇ uˉ peunˍ ve yawˇ hawˉ awˬ ceuˬ awˬ hpfuhˇ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ hk'aˬ hk'e te le k'o, liꞈ oˇ ve yuˬ leh G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teh leh yawˇ bon lawˬ ve. Yawˇ bon hk'aˬ hk'e te lawˬ le k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui ve laꞈ sheh hk'aw lo a ciˉ ponˬ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bawˬ. Hk'e k'o, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ le, yawˇ nyi ma uiˍ nyi ma maˇ cawˬ leh nehˉ leh taˍ ve, G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha cuˇ ve, G'uiˬsha peu ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, oˇ ve G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'o, Aˍsuˇriˆ chaw hui hkaˆ ce teˇ ce kaꞈ nawˬ ve venˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce laˇ tehꞈ lehˬ, hkaˆ ce teˇ ce kaꞈ nawˬ ve venˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a ce laˇ tehꞈ. Oˇ ve ceh teˇ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ aˉ htaw pfuhˇ laꞈ caˇ pfuhˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ ve venˇ jaˇ ce kaꞈ maˇ g'a gaˬ laˇ lehˬ, yawˇ hui laˬ ve hk'e leh yawˇ hui yaꞈ k'aw hk'aˇ suh yawˇ hui g'a k'awꞈ hpfuhˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ, Heˍsaˍkiˆ htaꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha tawˇ chi hk'e k'awꞈ yaw piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ peu veu laˇ leh, Aˍsuˇriˆ maꞈ yaˇ deh chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo 185,000 g'aˇ, 5000 g'aˇ lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ tiˇ pehˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Peuˬ leh maˇ maw maw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh g'aw k'ai peuˬ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ naˬ jaˇ ve yoˬ. Naˬ ve awˬ leh meuˇ teˇ hk'e suh la paˇ neˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Aˍmoˇ ve yaˇ prophet Iˉsaˍyaˆ htaꞈ peu leh k'ai tcuh ve, ca k'oˆ piˇ k'oˆ piˇ ve le. Prophet Iˉsaˍyaˆ htaꞈ G'uiˬsha tcuh ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve Laˇhuˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo prophet maˇ k'oˆ a le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaꞈ nu ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo prophet Iˉsaˍyaˆ k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Iˉsaˍyaˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ tcuh ve hk'e le yawˇ k'ai leh k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ naˬ ve chi na-e leh tuˬ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hk'a te taˉ ve kanˉ teˇ ceuˬ le, awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ gu k'ai taˉ, nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ htaꞈ hk'e k'oˆ piˇ taˉ peuˬ leh yawˇ tawˆ k'ai ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e coˇ caˇ leh te taˉ ve htaꞈ a ciˉ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh bon lawˬ. Bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ g'uiˬ pa hk'oˆ lo faˆ leh g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve. Paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ e leh, oˇ gu hk'ehꞈ maˇ gaˬ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ pawˆ paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ geh k'awꞈ gaˬ la ve, K'awꞈ k'oꞈ-e lehˬ, jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ geh k'awꞈ k'oꞈ-e. Nawˬ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ g'a kaˇ peuˬ. Nawˬ ve mehˆ g'uiˬ htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ. Nawˬ hpu lonˉ Daˍviˆ htaꞈ ngaˬ ka tiꞈ te piˇ taˍ peuˬ ve hk'e le, chi beuꞈ nawˬ htaꞈ ngaˬ a shaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ laˇ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ k'o, 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ htaꞈ k'awꞈ ca k'oˆ tcuh ve yoˬ. Paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha tcuh ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ leh k'ai leh ca k'oˆ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ ve, chi beuꞈ nawˬ naˬ chehˇ ve chi, nawˬ kuˬ hawˬ chehˇ ve chi, nawˬ bon lawˬ hkawˇ chi G'uiˬsha g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha nawˬ hpu lonˉ Daˍviˆ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve hk'e le dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ nawˬ ve a naˬ htaꞈ gu na leh, awˬ hk'oˆ a shaꞈ 15 hk'awꞈ k'awꞈ caˉ chehˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'awꞈ ca hto tcuh laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ leh, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ k'oˆ tuˬ yaw tuˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ le. Paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ nawˬ shawˍ a nyi leh jawˇmawˇ geh k'ai ve k'oˆ ve chi, suh hkawˇ ca yaw ve, yaw hpehꞈ tuˬ heˆ laˇ lehˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ g'aˇ a dawˬ lehˬ shawˉ pawˍ g'a suh tuˬ yoˬ k'oˆ a laˇ lo hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Laꞈ tsuhˇ pui maˇ g'a kaꞈ puiˉ nawˬ a lehˬ teˇ deˇ pui g'a ve le. K'o yaꞈ hk'aˇ, paw hkuˇ Iˉsaˍyaˆ chi yawˇ maˇ kawˆ, G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e le tcuh ve hk'e le yawˇ k'ai leh k'oˆ ve yoˬ, hto ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ haˆ yaw haˆ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ le, kanˉ te tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ law teˇ law yuˬ law k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve le. Saˍkehˉ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ mehˉ k'ai ve chaw htaꞈ ca leh htaiˍ hk'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, Saˍkehˉ ve yehˬ hk'aw yaꞈ k'a awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ loꞈ e leh g'a jehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu beu ve hk'aiˉ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve. Teˇ nyi htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, venˇ Saˍkehˉ chehˇ ve venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ duiˉ ehˍ te leh, Yeˍsuˆ laˬ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ leh duiˉ ehˍ te leh Yeˍsuˆ laˬ ve htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ tawˆ k'ai chehˇ ve, te chehˇ ve yoˬ. Saˍkehˉ kaꞈ g'a kaˇ ve, Saˍkehˉ g'a kaˇ ve htaˇ, yawˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ gaˇ jaˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'o hk'aˬ hk'e cawˬ leh na lehˬ, chi htaꞈ pa taw yawˇ kaꞈ dawˇ cheˇ leh Yeˍsuˆ laˬ ve chaw moˍ lonˉ chi huˉ leh law a kuiˬ lo yawˇ kaꞈ g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'o yawˇ maˇ mvuh k'oˆ leh awˬ shehˍ hpaˇ maˇ mvuh ve pa taw, yawˇ g'uˇ suhˍ chaw huˉ kuˬ a piˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ nyi maˇ mawˬ. Hk'aˬ hk'e buiˆ loꞈ e g'a maˇ gaˬ leh chaw cehˬ chaw nuˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ leh meuˇ yawˇ dawˇ cheˇ ve, oˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ ve yaꞈ k'aw g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yawˇ g'uiˇ k'ai ve, g'uiˇ k'ai leh oˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo hpaˉ leuˬ cehˬ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo k'o hpaˉ leuˬ cehˬ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ yawˇ taˆ leh Yeˍsuˆ laˬ ve law nyi chehˇ ve naˉ. Yeˍsuˆ kaꞈ laˬ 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 leh yawˇ taˆ chehˇ ve hpaˉ leuˬ cehˬ hawˉ lo gaˬ ve htaˇ, Saˍkehˉ a chiˇ nyi, Oˇ Saˍkehˉ, haˆ yaꞈ law, haˆ yaꞈ law. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ ve aˉ hk'aw lo g'a jehˇ la tuˬ, ngaˬ nawˬ ve aˉ hk'aw lo ca haˉ la tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ geh la tuˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ Saˍkehˉ g'a kaˇ ve htaˇ, ha lehˬ jaˇ teˇ pawˆ teˇ suhˆ cehˬ hk'oˆ lo ce la leh, ha lehˬ ha k'a leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ k'a yawˇ ve aˉ hk'aw lo shiˍ leh haꞈ yuˬ ve hteˇ ca teˇ tawˇ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hk'aˇ suh lo g'a yuˬ chehˇ ve Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve leh Saˍduˆkehˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve, awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ hk'aˇ beu ve hk'aiˉ ve k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ meh nyi, venˇbaˆ yaˇ ve chaw geh awˬ chawˇ te ve law, ca haˉ ve law, ca te ve law. Tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Yeˍsuˆ g'a kaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍkehˉ kaꞈ yehˇ maˇ te leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ve aˉ hk'aw lo hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ te ca te tawˇ piˇ ve, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ le. Ngaˬ g'a taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ le, shu mawˇ htaꞈ ngaˬ teˇ pun heˍ caˇ law k'o, awˇ pun le. Nyiˇ pun ceh teˇ maˇ le, awˇ pun. Haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ hui htaꞈ ngaˬ cawˬ taˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ pehˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yawˇ nyi ma peˬ pa la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ leh, Oˇ, yaꞈ nyi htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon Saˍkehˉ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la peuˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shiˍ ve chaw a shu g'aꞈ shiˍ ve leh Yeˍsuˆ k'oˆ leh htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ lehˬ ngaˬ ve htaiˍ hk'awꞈ paˍ yoˬ laˇ? Haꞈ yuˬ chehˇ-aw laˇ? Haꞈ yuˬ law k'o, ngaˬ hui teˇ nyi le le yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ le. Chi ve awˬ hk'e Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn a cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ k'awꞈ htehꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, Saˍkehˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ k'oˆ ve chi awˬ shu nyi bawˬ jaˇ ve le, awˬ tcuhˇ awˬ yaˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ chawˇ kaꞈ maˇ cawˬ, shu venˇbaˆ yaˇ tehꞈ shawˍ taˍ ve, shu chiˇ baˬ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍkehˇ kaꞈ yawˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na yawˇ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa la leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e awˬ nu teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh awˬ lawn luˉ ma te leh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'e, Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve le. Tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hkawˇ awˬ hk'e, Liꞈ hpu Luˉkaꞈ ka naˉ uiˍ 5, 31 leh 32 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a tawˍ leh mawˬ ve yoˬ. Liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, chehˇ sha chehˇ ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ. Naˬ ve chaw hui ceh tiˉ loˍ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ. Chehˇ sha ve chaw chi awˬ naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ k'ai le. Nawˬ k'ai g'aꞈ sha g'uˬ naˆ tsuhˇ piˇ laˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Naˬ ve chaw ceh tiˉ lehˬ, yaꞈ nyi shinˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le lehˬ, naˬ ve htaꞈ pa taw g'a chehˇ a ve yoˬ. Yawˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, maˇ naˬ ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo loꞈ la leh, G'uiˬsha geh teˇ geh chiˇ mvuh hpehꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e cawˇ ve. Awˬ hkawnˍ shaw kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu mui taˍ le k'o, Leˍviˆ meh ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Maꞈhtehˍ k'oˆ taˍ le. Leˍviˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Leˍviˆ htaꞈ kuˬ piˇ ve, Leˍviˆ-oˬ, haˉ lawˬ ngaˬ hk'aˇ suh lawˬ. Leˍviˆ saˍ bawehˇ hk'a dehꞈ teh leh awˬ hkawnˍ shaw chehˇ ve. Yeˍsuˆ kuˬ piˇ ve hkawˇ htaꞈ yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a peu-eˬ baˬ ve, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ yawˇ maˇ sheˆ leh hk'e te teh leh, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai ve. K'ai leh yawˇ ve aˉ hk'aw lo shiˍ loꞈ e ve. Yawˇ ve aˉ hk'aw shiˍ loꞈ e leh, te caꞈ te taw piˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e le, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ maˇ maˇ laˬ leh, Yeˍsuˆ geh leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ geh teˇ geh mui chehˇ, hteˇ caˇ hteˇ dawˬ chehˇ ve. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Hpaˍriˍsehˇ teˇ hpaˍ lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hk'e, Nawˬ hui ve saˍ laꞈ meh, nawˬ hui ve Yeˍsuˆ meh, venˇbaˆ yaˇ hui geh kaꞈ teˇ geh mui caˇ ve law le tehꞈ k'oˆ piˇ. Tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ g'a kaˇ ve htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, Chehˇ sha ve chaw hui naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ maˇ loˍ, saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ maˇ loˍ. Chehˇ haˍ ve chehˇ ve chaw ceh saˍ laꞈ g'oˍ htaꞈ loˍ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw kaˬ lo awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve awˬ hk'e lehˬ, Hpaˍriˍsehˇ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ hui a ciˉ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ leh, shaˍ tiꞈ te gaˇ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ lehˬ, awˬ tcuhˇ awˬ yaˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˇ yaˇ shawˍ lo bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui k'oˆ ve, yawˇ hui maˍ ve, yawˇ hui yaw ve tawˇ hkawˇ chi awˬ cawˇ ve lehˬ, oˇ hk'e te shawˍ shu hk'a te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ deˇ ve jaˇ le. Chaw heˍ paˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ taw laiˉ taw cawˬ le. Hk'e k'o, shu mehˆ g'uˇ suhˍ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ, daꞈ ve tawˇ hkawˇ, daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ te maˍ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ ba g'a yoˬ law k'o, chaꞈ chiˆ jaˇ ve k'o, maˇ daꞈ maˇ na ve te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Leˍviˆ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ g'aˇ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ la pa la tuˬ, yawˇ hpehꞈ bawˬ dawˇ ha chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ shiˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ shiˍ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ te caˇ chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ k'ai ve yoˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi chehˇ sha ve chaw teˇ g'aˇ saˍ laꞈ g'oˍ maˇ loˍ naˉ, Hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a cuˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a ponˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ hkeu ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca g'aw ve teˇ hk'a, laꞈ ka hk'oˆ awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ pon hk'a peu-eˬ yawˇ hpfuhˇ baˬ laˇ peuˬ, yawˇ hkanˍ suh laˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ cawˬ ve, chehˇ leh maˇ maw maw gaˬ leh yawˇ miˇ ma chi awˬ a ciˉ maˇ nawˇ maˇ htaiˍ k'ai piˇ ve ma. Chehˇ chehˇ leh shaˍ teˇ shaˍ jaˇ la laˇ ve, oˇ jaˇ laˇ ve pa taw maˇ hpehꞈ-oˬ. Teˇ nyi le le g'a nyi g'a shaˉ ve, aˉ hteꞈ aˉ htaw te a laˇ ve, laiˉ ceuˬ kaˇ-aw laˇ ve, chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi awˬ hpawˇ teˇ g'uiˬ jeˬ daꞈ leh, hk'aˬ hk'e te le k'o, yawˇ htaꞈ shiˍ leh shiˉ yoˬ shiˍ k'ai piˇ ve. Shiˉ lo shiˍ k'ai piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˉ yoˬ gaˬ oˇ ve chaw g'uˇ shiˉ yoˬ naˉ neˬ le. Chaw g'uˇ shiˉ yoˬ lo shiˍ k'ai piˇ ve yoˬ. Chaw g'uˇ shiˉ yoˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ laꞈ g'uˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi ve yawˇ ve awˬ hpawˇ teˇ g'uiˬ k'oˆ piˇ laˇ, yawˇ hk'e a ciˉ maˇ nawˇ maˇ htaiˍ k'ai ve k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e k'ai ve naˍ maˇ shiˍ k'oˆ leh, shaˍ g'uˇ hk'a peu-eˬ awˬ lawn taˇ hk'a peu-eˬ hto piˇ ve. Shaˍ g'uˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tehˆ nyi ve cawˇ tehˆ cawˇ tehˆ nyi, nawˬ miˇ ma chi teꞈ chiˉ a naˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve ce. Awˬ leh meuˇ k'oꞈ-e loˬ k'oˆ laˇ ve. Hk'e te leh yaꞈ sheh oˇ ve a ciˉ maˇ biˇ shaˉ ve yawˇ miˇ ma chi awˬ hk'aˬ hk'e ca te ve laˇ naˍ maˇ shiˍ ce k'oˆ ve, suhˉ ve teˇ maˬ chehˇ a law ceh kaꞈ law ce k'oˆ ve. Awˬ leh meuˇ gaˬ leh, shaˍ laꞈ g'uˇ chi meh aˬ htoꞈ ma le. Yawˇ suhˉ ve htaꞈ pa taw shiˉ yoˬ g'a zuhꞈ ve le, shiˉ yoˬ ve naˆ tsuhˇ g'a k'awꞈ gu na. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve chaw yaˇ k'oˆ ve hk'aˬ ma chehˇ hk'aˬ ma puiˉ kaꞈ shiˍ ve maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'e, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ shiˍ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Heˍsaˍkiˆ hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh haw loꞈ k'oˍ lonˉ awˬ shehˍ hpaˇ htaˇ htaˇ niˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ Thomas Andrew, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ k'oˆ ve lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˇ k'oˆ ve pa taw, yawˇ awˬ yanˇ peuˬ leh hpu peuˬ shi peuˬ leh, yeˬ jaˇ ve uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ maˇ cawˬ jaw ve awˬ ceuˬ yawˇ te tawˇ taˍ htawˇ, awˬ leh meuˇ a hk'e le luˬ ve. Hk'e G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ ma. Te hpanˍ ve k'oˆ ve chi kaꞈ nyiˇ ceuˬ cawˬ ve le. Ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha chi awˬ jeˬ yuˬ leh hk'a dehꞈ te hpanˍ ve ma. Yaꞈ hk'aˇ suhˆ ceh hawˉ ceh awˬ kaꞈ nuˇ ceh G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ paˇ ve le. Hpehꞈ la piˇ, tawˆ la piˇ le, iˉ kaˆ hpehꞈ piˇ, mvuhˇ haw hpehꞈ piˇ, G'uiˬsha awˬ kanˇ paˆ paˇ leh hpehꞈ la. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ hk'e G'uiˬsha jeˬ yuˬ leh yawˇ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ yuˬ leh te taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ha lehˬ htaˇ maˇ k'oˆ, dawˇ teꞈ gaˇ teꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, nyi ma luˬ nyi ma zuhˆ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ Saˍkehˇ awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ ve htaꞈ pa taw le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ la pa la ve, daꞈ la jaˇ la ve lehˬ, yawˇ ve yehˬ k'a htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve, yawˇ hk'a te taˉ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ leuˇ baˬ taˉ ve, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve, shehˆ law teˇ law Yeˍsuˆ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na hpuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, teˇ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw shaw kuiˬ yehˬ awˬ hk'aw lo mui leh shu awˬ hkawnˍ keu laˇ tuˬ law chehˇ ve Leˍviˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo dawˇ teꞈ gaˇ teꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ shiˍ ve, Yeˍsuˆ mawˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la leh, shaˉ hkiˆ shehˍ hkanˍ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ hpuˇ daꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve, awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ htaꞈ hpuˇ daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'o, G'uiˬsha awˬ bon shiˉ maˇ chaweh naˍ piˇ awˬ bon jaˇ.